Big letter N, small letter N. Next, write big letter C. C. Ano gali ang C, ah? Oh, C. Big letter C. Big. Ang dako nga letter C. Small na inyo yan. Ako na, oh. Big letter C. Small letter C. Abi, right. Dito mga duwa. Big letter C. Big letter C. Small letter C. Big. Big na yan. So, babo, small letter C. Very good. Dato, nag-start sa na. Very good. Next. Dili naman big letter B. Dili ka lang gihapon niya ganyan. Oo, hindi tamaan niya taas niya. Unhan. Ano, unahan mo si Manang Lara. O, Manang Lara. B. Right na ikaw, Manang Lara. Big letter B. B. Nakabaluma ito, Manang Lara. Then, small letter B. Small letter B.